Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimik pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq. Inussivimminngaanniit bronzennanniunneq pissanganaqisooq minutsit 20 kingulliugallartut malinnaaffigissallugu piareerpugut. Qaqortumik kiatillit Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq, qernertunik atisallit Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut unammivaat. Uminnermi tamarmik pingasoriarlutik isertitsipput. Pinngitsoornili ajugaasoqartariaqarpoq una inissinniunnerummat. Taamaattumik nalinginnassagaluarpata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsiusoqartussaavoq, tamatuma kingorna straffeqattaarneqassalluni tassani aamma nalinginnassagaluarpata. Kaassassuk mumereernermi siulliulluni arsamik aallartitsivoq. Søren Kreutzmann. Sinaatungaanut anisimmagu. Sineriak Futsal arsamik aallartitsineqarpoq. Eqqaasinnaavarput Sineriak Futsaliminngaanneersoq normu 10-mik kiatilik aatsaaginnaq arsamik attuigaluartoq Lars-Erik Reimer. Ippassaq semifinaleminngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarnerminik mianersoqqussummik nittaaviginninneq taanna uunga unamminermut nassataavoq. Philip Holmene. Tassalumi ajunngivissumik tunniullugu. Kaassassuk siuarpoq. Aajuna. Uani unamminermi arsarluaqisoq. Aamma unamminermi siuliini taamaappoq. Nummer 17, Nikke Rosing, isertitsisoralugu. Nikkip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Taamaalilluni tassa assistit quliiluanngorput. Philip Holmeniminngaanniit. Ja. Ila Nick Reimer iluatsitsigaluarpoq aamma arsarli anisinneqarmat Kaassassummiunit. Unammersuarnerat ataasinngornermiit aallartittut ullumikkut naammassineqarnissaa tikillugu Philip Holmenip takutitsinini naammagisimaarluarsinnaalluarpaa, assorsuaq arsarluaqattaarpoq. Nukannguaq Zeeb. Ukunani unammisuusuni marlunni angajullersaasoq. Frisparkertoqarnissaanik noqqaannguatsiaraluarpoq. Kaassassuk periarfissarsioqqilerput. Siumut. Aammalu periarfissarsioqqillutik isertitseriarnissamut. Nutanneq Knud Isaksen siumut. Frispark, ja. Una piaarinerunngimmat, ja, mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsinnaanngilaq. Aamma oqarfiginninnermi taanna, ja, taamaallaat kinguneqassaaq. Ja, aana. Piareerpasinngilaq arsaq una periaraluarlugu kingusinaartoq. Så. Nummer 11, Jørgen Peter Petersen. Lars-Erik Reimer. Tassalu ungasiani sakkortoqisumik isertippaa. 4-4. Minutsit 21 sekundillu 36 ingerlaneranni målit arfineq-pingasut. Lars-Erik Reimerip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Inissilluaqalugu aamma kingusinaarluni takuuneramiuk Henning Bayerip assersoqqaneqarami arsaq aallaqqaataani takusinnaarpasinngimmat. Mumereernermi aallartipput pissanganarsereerlutik aasiit. Knud Isaksen isertitseraluarpoq målillu qulaallugit. Tassuli imminut muminnissarsioqqullugu Philip Holmenip isertitaa teqeqquanut inissilluaqalugu unammersuarnermi immaqa isertitat kusanarnersaasa ilaattut taasarput unammillerteqalinnguatsiarput aatsaannaq. Taamaappoq. Lars-Erikip isertitaani. Søren Kreutzmann isertitseriarnissamut inissaqarpoq. Teqeqquaniilli Kaassassuk maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Kiap kingulliulluni arsaq attorpaa. Tassalu Sineriak Futsal Arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Arsaatigeqqaalaarlugu. Aamma aappoq. Daniel Jakobsen tikkuarpoq. Frispark. Arsaq angumereeriarsinnaanagu Nukannguaq Zeebip sakakkamiuk aajuna. Ja. Arriilli sinnera takussavarput. Frisparkertitsineq assortoraluarpaa kisianni uani takusatsinni. Ja, frisparkiunera assortoruminaappoq. Nateq allarterneqareermat, allartingajanneqareermat. Ja. Orniunniarnerani panereersivigami. Suu. Kisianni Inussivik kiattorujussuuvoq, taamaattumik arsartut kiagussappata maannakkut aammami ilungersoqalutik minutsit 20 siulliit ingerlatereerlugit umereerlutik maanna aallartipput. Kiaguttorujussuussappata tupinnanngilluinnarpoq. Tassa Inussivik inoqangaatsiarami aamma kissakkami. Issiaviusinnaasut tamakkerluinnalivipput. Nunammineq sivitsorneqanngippat finale arfernup qeqqa aallartissaaq, kisianni pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq. Naligeeqaat arlaalluunniit tamarmik ajugaanissaminnut periarfissaqarluarlutik minutsit 16-it sekundillu 46 maanna amigaatigivaat unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Frispark. Henning Beyer sakanneqarmat arsamik siulliuniukkamik tassani Nukannguaq tassani inissisimammat qaangerniarnerani taamaalilluni, uani sakannerani imatut piarisoqanngikkaluarpoq kisianni. Angalasimerpasippoq. Suu. Periataarlaqqinniaasa atorluarlugu. Suu. Asserpaa una arsaq. Målip tungaani 16-iinnarni ukioqarpoq. Inersimasuni pissartanngorniuteqataanini ukioq manna misilittakkatigut assorsuaq pissarsiffiginnguatsiarpaa. Tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsereerput mumereernerup kingorna. Philip Holmene. Aammalu ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Isak Olsen piareersimalluarallartillugu arsaq isinngilaq. Ala, Nicky Petersen isertitseraluarpoq målillu niorlugit. Lukas Aqqalingsip tunniuteriakkani uani iluatsinngimmagu, taamaattumik sinaatungaaninngaanniit Kaassassuk arsamik aallartittussanngorpoq. Philip Holmene. Ajunalu Søren Kreutzmannimut arsaq apuutinngajalluinnaqqissaarpoq. Suu, Kunuuteeqqamut arpariangassilluaraluarpaa. Tuaatitaanngorlugit. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassagaluarpat. Toqqagassaqqissuilaat. Taamaappoq. Sakkortuumik uloriullugu Lukas Aqqalingsimut suli arsaq peerluarneqanngilaq, Charles Petersen, Nick Reimer. Tassa. Kakkaak. Aamma Kaassassuk. Aamma. Marluullugu kusanarpaa tassalumi. Aamma. Isertitaanni tallimaat isertillugu. Nick Petersen. Pingajussaa hattrickerpoq. Bronzennanniunnermi. Kusanavissumik kontraamik Kaassassuk illuatungaani. Nick Petersen. Aap. Periarfissarujussuaq sineriakkut pissarsiarinngajakkaluaraat. Ingerlaannaq illuatungaani saassussikkakku. Marlunut siulliit Nick Rosingip isertitai. Atereerikkami taakku. Ja. Aamma. Sineriak ajunngivissumik aamma. Ai. Ala. Ole Sandgreenimut apuutinngajalluinnarpaat. Ja. Sekunderpassuunngitsunaasiit. Suu. Ingerlareersut isertitsinerup kingorna. Henning Bayer atuallaqqinnermini sukkanerminilu arsaq angumereqataaramiuk. Aamma. Aamma isertitseriarluni periarfissaq. Ala. Kak. Chancerpassuit. Bruno Sandgren. Bruno Sandgren. Aamma. Qeqqanut. Aajuna. Nick Reimer aamma iserteriaraluarpaa. Suli periarfissaqarput Bruno Sandgren. Arsaq peerneqarpoq. Ilarneqarpoq. Paungangaatsiaq. Sinaatungaaniit Sineriak Futsal arsamik aallartitsissaaq Charles Petersen, Lars-Erik Reimer. Sumut, Markus Markus Maratsi. Maratsi. Nukiinnilli piareersimasoqanngilaq. Assersuiniarnermi nukippassuit atoreerlugit uani siumukoqataannginnamik. Anersaartorpasikkamik. Qanorlumi anersaartorusunnartigaa. Taamarujussuaq isertitsingajaaffigineqaqattaareerluni. Minutsit 14-it. Sekundillu 37 amigaataapput. Sukkasuumik saassussinissamut periarfissaqarpoq, qeqqaniittoqarpoq. Kisiannili Søren Kreutzmannip arsaq anisippaa. Minutsit 14-it, sekundillu 31. Suli uani unamminermi nuannivissumi pissanganaqisumilu amigaataapput. Kaassassaq siuaqqavoq tallimaaqqalluni, sineriak sisamaaqqasut. Bruno Sandgren. Lars-Erik Reimer. Målimiittup Henning Bayerip asserluarpaa. Assut aamma ullumikkut Henning Bayer arsarluarput. Assut. Aamma aajuna. Nick Reimer isertitseriaraluarpoq. Siumut, tunniuteriaraa apuutinngilaq Jakob Petersenimut, kisianni Charles Petersenip niaqummallugu anisikkamiuk. Søren Kreutzmann. Assigiimmisuusigallarput aasiit. Ja. Erniinnannguaraasiit pisoqapallakkumaarpoq. Aajuna immaqa. Taamaattorli sinaatungaanut Kaassassummiut arsaq anisippaat. Nick Petersenip arsaq anisikkamiuk. Bruno Sandgren. Målillu niulaarlugit. 13 minutsit 40 sekundillu suli amigaataapput. Søren Kreutzmann, Philip Holmene, siumut. Ala, iluatsinngippaat Nick Reimer. Teqeqquaniit Sineriak Futsal arsamik aallartitsissaaq. Aammalu. Bruno Sandgren aamma suli teqeqquaninngaanniit. Ja, piareersimanngitsut assersuisut tunniutipallakkamiuk. Aap. Henning Bayer. Aajuna arralisinnaani. Ja. Aajuna piareersimanngitsut allamut isigineranni tunniutipallakkamiuk. Henning Bayer assersuaq. Ja. Assarluarpoq aamma. Asseeqattaarsimanngitsuuppat immaqa kinguaqqangaatsiarsinnaagaluarput. Ippassaq unamminermi stolperpaalussuugamik massakkut Henning Bayer. Aap. Nuuteq. Tunisaqanngilaq. Markus Marti. Qeqqani piareersimasoqarpoq, aamma. Aammalu tunilluarlugu. Kaassassumminngaanniit skadeeraq Pavia Lyberth. Ajunngivissumik tunineqaraluarpoq. Minutsit 13-it, sekundillu 13 amigaataapput, aap. Nukannguaq Zeeb. Arsaq utersaarpoq. Arsaq piinnginnamikku Kaassassummiut. Aamma qassiuna. Syv. Marlunissat aappaat. Joo. Tassalu Nick Reimer isertitsivoq. Uani Henning Bayer angumerigaluara ilianik siulliuffigineqanngitsoorami. Aajuna. 12 minutsit 59 sekundillu amigaataapput. Nuuteq Isaksen. Philip Holmene siumut sukkasuumik. Arsarlu taamaanngitsoorpaa. Siuaqqat qanoq tamarmik misigereerpaat uani unamminermi. Taamaappoq. Tamatigulli angutittoqartarluni. Suu. Nuanneq. 5-5 Worms. Ja, ilumut. Siuttuuffigisaqattaarpaat arsaq. Charles Petersen. Kingullertigut sineriak taakku Kassasummiut iluarsinnartariaqassavaat. Sineriak futsalimi arsaq anisinneqarmat sinaatungaaniit Kaassassuk arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit 12 sekundit 33 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Søren Kreutzmann isertitseriaraluareersoq teqeqquaninngaanniit Kaassassuk aallartitsissanngorpoq. Unammersuarnerit aallartinneranni Isak Olsen assammik arsarnermi målimiillaqqitutut nalunngilluagarput. Unammersuarnerit aallartinneranni una futsalimi arsaq miloriunniarnera eqaripassittutut issinnarlugu sungiulluarsimarpasippaa. Suu. Kingullertigut sakkortuumik toqaarsisumik tunniussisaqattaarpoq. Philip Holmene isertitseriaraluarpoq immaqaluunniit tunniuteriarnerpaa kisianni animmat. Sineriak arsamik aallartitseqqipput. Minutsit 12 sekundillu 10 suli amigaataapput. Kunuutaaq Isaksen. Lars-Erik Reimer tunniuteriakkani iluatsinngimmagu Henning Bayer. Maannakkut iliminut tunniutereerpaa. Minutsit 11 sekundillu 50 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sinaatungaanut Kaassassummiunit arsaq anisinneqarmat. Sineriak Futsal arsamik aallartitsissaaq. Lars-Erik Reimer, Nukannguaq Zeebimut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Minutsit 11 sekundit 35. Nukannguaq Zeebip siumooriakkani iluatsinngikkaa. Maannakkut taama Kaassassummiut iluatsinngilaat. Oqallaagallu tunniuteqattaarpaat. Nukannguaq Zeeb suli periarfissarsiorpoq. Aammalu. Mikke Reimer. Isertitsivoq. Arfinileraartillugit. Tunioraalluarnertik uani atorluaramikku arsaq aningajakkaluartoq. Ingerlatiinnarlugu presserinertik taamaallaat iluatsippaat. Tassa unammineq nuannivissoq suli. Måli katillugit 11. Philip Holmene isertitseriaraluarpoq. Sinaatungaaniit Kaassassuk arsamik aallartitsissaaq. Måli tamarmik nuannaariarlutik nikalluarlutik nuannaaqqiarlutik. Suu. Taamaaliseqattaarput. Nuannivimmik unammipput. Suli minutsit 11 inuarlugit amigaataammata kikkut aningaaseumaarnissaat nalunarluinnarpoq. Lukas Aqqalings kingumut. Nicky Reimerimut. Aajuna Kunuutaaq Isaksenimut tunniulluarpaa, aamma ajunngivissumik kisianni aamma Henning Bayerimut aasiit asserluarpaa. Assiinerit qassissaasimisaluarnerput uani unamminermi ila. Suu, qassit procenternerpoq. Ja. Procentinngortittarmatik. Kisianni. Suu. Immaqa quleriaataaluunniit iseriaraluarput. Suu. Aamma ajunngivissumik. Kunuutaaq Isaksen. Isertitsivoq. Sineriak Futsal arfineq-marloraartillugu. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Pingajuat. Aappaat. Aajuna isertippaa. Aamma ajunngivissumik Lukas Aqqalingsip arsaq ingerlatiinnaramiuk Kunuuteeraq Tunuminiippalummat. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Uani unamminermi aatsaat målinik marlunnik siuartoqarpoq. Ja. Tamatigut målimik ataasiinnarmik siuaqqasoqartarami. Angummateqqissinnaanissamut upperineranut pingaarutilerujussuussaaq. Kaassassuup minutsit arlaqanngitsut ingerlaneranni arsaq isertissinnaassappagu. Søren Kreutzmann. Aamma. Aajuna. Torrallaallugu. Assorsuaq ala. Torrallallugu tunniukkaluarpaa. Kusanarluinnartumik. Gert Skifte tunniukkaluarput. Assut periarfissarsitilluaraluarpaa. Suli minutsit qulingiluat. Uani unamminermi amigaataapput. Uani unamminermi iliuutsit qallunaatoorlugu. Aajuna Søren Kreutzmannip tunniussaa. Arlallit pisarigaluaramigit. Ja. Iluatsinngeqqalaarluguli. Tassa uani unamminermi iliuutsit qallunaatoorlugit detaljet alutornartorparigut takuagut. Assut tamarmik akiulluarput. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 43 amigaataapput. Taamatut ingerlaannassagunarpoq tassali. Målinik takorloorsinnaavarput takoqqannissarput. Suu. Kaassassuup periarfissarsiorpoq. Ingerlaqqittoqarnissaa uani sinaatungaatigut Kaassassummiut amigaatigisoorlugu taamaattumik arsamik ingerlatsiniarnertik iluatsinngitsoorpaat. Charles Petersen, Nukannguaq Zeebimut. Kaassassuup arsaq siulliuffeqqippaat. Kisianni Charles Petersenimit siulliuffigineqarput. Nukannguaq Zeeb. Minutsit arfineq-marluk, sekundillu 50 amigaataapput. Rune Sandgreen, Charles Petersenimut. Aamma Nukannguaq Zeeb. Rune Sandgreenimut. Ala, Teqeqquaninngaanniit aamma aallartitsissapput. Aamma suli sinaatungaaninngaanniit Sineriak Futsal arsamik aallartitsissapput. Isiginnaartut nippassimaartorujussuanngoraluaramik Sineriak Futsalip målinik marlunnik siuarnerata kingorna nipaarutigimipput, nippaqqissagunarsipput Kaassassuk suli isertitseqqinnissaminut periarfissaqarluarmat. 5-3 periarfissaqarput, iluatsinerpaat, Rune Sandgreen. Tunniukkaluarpaat kisiannili. Arsaq angumerinngitsooramikku. Kaassassuk periarfissarsioqqipput. Philip Holmene iseqqissimavoq. Aamma Søren Kreutzmann. Anersaartortinneqarnissani aamma pisariaqartissimassaqigamiuk Philip Holmene. Unamminerup aallartinneraniilli makippassuit atoramigit arsarluaqaaq. 6 minut 51 sekundillu suli amigaataapput. Una unammineq sivitsorneqanngippat finale arfineq-qeqqanut aallartissaaq. Tassani unammissapput. Nukannguaq Zeeb. Nagdlunguaq aamma B-67. Charles Petersen. Kunuuteeraq Isaksenimut. Målilli uniulaarlugit. Ajunngivissumik aamma saassussigaluarput. Sineriak tunioraalluarlutik. Tassa ukioq manna pissartanngorniunnermi takornarpagut Sineriak Futsaliminngaanneersut, Illup iluani arsaannermi pissartanngorniunnermi, taakku silami arsaannermi peqataaneq ajunnguatsiarput, taamaattumik ukua arsaattartut pikkorissut arlaqartut sineriak futsalimi arsartuusut pissanganarpoq klubbini sorlerni asaru peqataajumaarnersut. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput. Philip Holmene teqeqquaninngaanniit aallartitsissapput. Minutsit arfiniliuinnaarput unamminerup naammassinissaanut, imaluunniit piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Kaassassuk isertitseqqittuuppat qularnanngilaq isiginnaartut nippaqqingaatsiassagaluartut. Qularnanngilaq taanna. Naligiingaatsiarnerup nalaani nippassimaartoqarluarami. Charles Petersen. Inuutiaq Isaksen. Lukas Aqqalings. Målilli napasuat eqquinnarlugu. Taamalu sinaatungaaninngaanniit Kaassassuk arsamik aallartiussanngorpoq, uani bronze immaqa qulakkiingajalluinnarpaat. Taamaappoq. Tassami 5 minut, 35 sekundit kisimik amigaataapput. Naligiiffioqimmat una unammineq målit pingasut nikinguaraanni angummateqqinniarneq ajornakusuungaatsiassagami. Immaqa soorlu team timeouternissaq Kaassassumut pisariaqalersoq aamma allagartaq Claus Egedep tunniuppaa assip isigisatta ungataatungaanik. Suu, tassa aana arsaq qulaatungaani ersilaarpoq. Arsaq tiguniariarunikku tassa tiguaallu aana, taava tassa taamaalilluni sikkerput tusaalaassavagut qanoq pilersaaruteqassanersut. Hej. Du har vildt dig. 5 minutter kingulliit. Nukiut kingulliit atortariaqarput, arsaq sukkanerusumik saqittaattariaqarparput, arriilleqqanermik. Arsaq tigugaangamikku aamma tunuarteqattaalerpoq siuaqqanertik illersorniaannarlugu, presserisariaqarpugut, sakkortunerusumik. Ja, hej. Itsuunik misilittaanerulaariarta ilarput ikiorlugu. Forfinterujussuaqattaarluni iluaqutaasarpoq. Unittooqqanermi arsaq paarigaangatsigu utaqqiinnarluta susoqarniarnersoq. Ilarput ikiliortigu forfintinilluunniit. Aa, assut nungutaa. Itsuiliatsaqattaarnikuupput. Tassa aamma tupinnanngilaq maanna unamminerup naammassiartornerani minutsit tallimat sekundillu 14-it taamaallaat amigaataalerneranni qasulerneq arlaatigut sunniussimassanngippat tupinnalaassagami nukippassuit alernikuuaat una unammineq naligiiffioqisoq ilungersoqigamik. Taamaattumik Claus Egedep arsartuminut oqaatigivaa arsamik tunioraannartik arriippallaaleqqasoq aallartinnermut sanilliutissagaanni. Nick Reimer isertitseraluarpoq, Paulus saavaninngaanniit arsaq aallartinneqassaaq. Aamma eqqaavaa arsaq sineriak tigugaangassuk. Presserinerusariaqarlutik siuarnerullutik arsaq tiguniarsaralugu sineriakkut målinik marlunnik siuaqqanertik atorluarlugu taamaalillutik eqqissillutik arsaq tunioraanniarsarigamikku piffissaq ingerlatinniarlugu. Lars-Erik Reimer. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarsinnaapput saassussinermi iserteriarneqarpoq Isak Olsenip akimmisikkaa teqeqquaniit Kaassassummiut arsamik aallartitsissapput. Rune Sandgreen periarfissarsiorpoq. Inuutaaq Isaksen. Nick Reimer kingumut Isak Olsenimut. Minutsit sisamat sekundillu tallimat amigaataasut Inuutaaq Isaksen isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarpoq teqeqquaniillu. Sineriak Futsal arsamik aallartitsissaaq. Aajuku. Malunnarpoq uani unamminermi Sineriak Futsaliminngaanneersut tassa misilittagartuut. Piffissap annersaa isersimatinneqangaatsiarput. Malunnarpoq. Taakkuinnaanerusut kisianni aamma taakkua suliartik ajunngitsumik naammassivaat. Piareersarluarsimagamik qasujaapasittorujussuupput. Rune Sandgren tunineqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. 3 minut 45 sekundit suli Kaassassuk periarfissarivaa uani unamminermi angummateqqinniassalluni. Takanna arsamut siulliuniunnermi Knud Isaksen tummarnerliunnguatsiarami aajuna arriillisinnerani immaqa takusinnaassavarput. Ja, aap, soorunami. Eqqorniarnagu, isigaa singernerminik, ja, uertuunnguatsiarami. Takanna. Taipipallanneqarpoq. Normita isersimaannarniarpasipput. Ja. Unnugu nilloruni annernarsiumaarpoq immaqa eqqarsarpoq. 3 minut 42. Tassami Sineriak Futsalip ajugaanissani suli qulakkeeqqanngilaa. Taamaakkanik. Minutsit sisamat sekundillu 42 iluanni suli qanorsuaq pisoqarsinnaavoq. Kisianni unammineq pissanganarseqqissappat Kaassassuup isertitseqqinnissani pisariaqartippaa. Knud Isaksen angumerigalugu anisikkamiuk Kaassassuup aallartitseqqipput. Arsarlu anisippaat. Lars-Erik Reimer. Nick Reimerimut. Lars-Erik uterteqqillugu. Knud Eqqamut. Frispark. Meter. Meter tamarmi. Centimeterilluunniit. Taamaappoq. Unammissutigineqarput. Aajuna. Kaassassumiut arsamik aallarussilerneranni. Ja. Imaluunniit siulliuniunnarmi Bruno Sandgren tigumminnimmat. Sineriak Futsal mumereernermi pingajussaa frisparkertitsivoq Søren Kreutzmann. Utertualaarpoq asserneqarlunili Knud Eqqamit, Knud Eqqap ingerlaannaq siumut Lars-Erik Reimer aamma. Arsarlu. Immaqa uani takusinnaavarput saassussinermi Kaassassumiut arsartui marluk kinguleruukkaluartut arsap annaanerata kingorna taamaattoq. Aamma Sineriak Futsaliminngaanneersut nukingerpallaanngillat siuariartoqataanissaminnut. Tassa una målinik marlunnik siuaqqanertik illersorniaannalerpasippaat. Rune Sandgren. Isertitseriarnissami periarfissaqarpoq. Philip Holmimilli akimmisinneqarluni minutsit marluk sekundillu 21 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Knud Erik. Charles Petersen. Henning Bayer. 2.15, suli amigaataapput. Suli piffissaqarpoq. Philip Holmene. Søren Kreutzmannimut. Nicky Petersen. Gert Skifte. Philip Holmene uterteqqillugu Henning Bayerimut. 1 minut 50 sekund. Søren Kreutzmann. Iserteraluarpaa målimi. Tassa taarnaqaaq misileraasariaqarami. Taamaakkami. Philip Holmene periarfissarsiorpoq. Aammalu iserteriaqqillugu. Aamma suli periarfissarsiorput. Pingajaapput. Neriammiulli arsaq siulliuffigalugu. Søren Kreutzmann. Philip Holmene. Sinaatungaaniit Kaassassuk arsamik aallartitsisut minutsit ataaseq sekundillu qulit amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Overtal. Ja, misilinneqarpoq, målmand anisikkallarlugu. Søren Kreutzmann. Frispark. Frisparkit sisamaat. Illuatungaanuusussaavoq Kaassassuk frisparkertitsisutut nalunaarneqaraluarami. Søren Kreutzmann. Arsamik aallartitsivoq. Måli inoqanngillat. Ala. Sekundit 51 amigaataapput. Kort skifte. Målimiittumut aallattaasoq. Sekundit 45-iunnaarput unamminermi piffissaliunneqartumi. Aamma arsaq aallartinneqarpat team timeout Sinuaak Futsaliminngaanniit piumasarineqarpoq, immaqa siuaqqanerup illersornissaa tassa kisimi. Taamaappoq, tusaalaassavagut qanoq oqassanersut. Pisuutassaanngilaq overtalerpata. Naamik, misilitassaavoq. Akerleqartuaannaa. Aap, tassa taanna nipangiuppoq, nutaamik. Overtalerpata. Nukannguaq. Isuanut pigaanga ammut eqqaamallugu. Taava qummukaqqippat qummut. Massakkut qanoq iliorniarpugut? Sinaanut aassavara, sinaanussuarta taava paarissuarikani. Sigut naatsissuakka. Kisianni arsaannaagutsigit uteqqipallassuugut, arsaq nakkutissanngilarput. Kisianni annaariataassagaluarput utimut tamaat. Forsvarimi ajugaassavarput maanna. Ja, qummiorussuarput, annaagutsigit utimut. Ila, silatusuan. Ikungaluunniit, ikungaluunniit, takugussiuk sorlermut. Sinaanut aassavara. Tamat, tamat. Tassa Sinuaak Futsalip illersuiniarnissani taamaallaat siunertaralugu. Suu. Sekundit 34-annanngorput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Takananngaanniit arsaq piipallaannassagunarpaat. Kaassassuk periarfissarsiorput, kisianni arsaq sineriammi Sinuaak Isaksen isertitseraluarpoq iluatsinnaguli, sekundit 19 amigaataapput. Tassa soorluuna bronzit Sinuaak Futsalip ungasiinut naatinneqassamaalersut. Sinaani arsaq paarujoorpaat piffissaq ingerlaniassammat. Nivorlu. Sekundit arfineq-pingasut. Aina. Tassalu unammineq naammassivoq 2019-imi angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniunneranni Sinuaak Futsal Nuumminngaanneersoq. Arfineq-marloraarluni ajugaavoq Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq, aajukua mumereernermi isertinneqartut. Philip Holmip tunniutaa. Nicky Rosingip isertikkaa. Ajunalu Lars-Erik Reimerip ungasianinngaanniit frisparkimi isertitaa. Taavalu unammisut nalingiitseqqilerlugit Nicky Petersenip isertitaa. Arsaq peerluarneqanngitsoq. 5-5-imut. Nick Reimerip isertitaa. Uanilu arsaq aamma peerluarneqanngimmat arfinileqartillugit. Taavalu unamminerup naammassineranut killissutaasoq Inuuteq Isaksenip isertippaa. Sineriak Futsal Nuumminngaanneersut pilluaqquagut. Bronzennanneranni aammalu Kaassassuk nummer 4-nngorneranni arsarluaqaat. Annikitsunnguit nikingassutaalaarput immaqalu aamma taassuma qaavatigut misilittagartussuseq. Maannakkut tassa uku bronzennanniuttut naammassimmata nalunaaqutaq 5 qeqqa, nalunaaqutaq 6 missaani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit nunatsinni futsalimi pissartanngorniunneq aallakaatinneqarpoq.